Hello, good morning, friends. Yate aji bi narukhi kena moi la kam tu shuru kuri ase de koina etu dikhai di ase. Sabi kiman bhal para tahan interest para kam kuri ase. Etu ekta morung ahise aji bi. Kusum kusum tu hoile maiki khan ahi thake, aji tu mota khan ahise sabi. Tai khan etu church building, new church building. Etu purana church ase, etu sob round kurina moikhan wall uthai ase, post khan uthai na jai ase etu. Age te balcony aro tate office khan upstairs downstairs uthabole ase etu. Jai ase etu next week te dhalai hoi jabo. Etu nimite koina etu khel khan ba tahan etu tu mata para aha nohoi na, tahan voluntary. Tahan para aji tu tahan jo kha lo olai kena tahan para din di kena kam kurina aise. Etu ekta morung la ase. Tahan eman kam kurise. Tahan eman interest para kam kura para kam tu moikhan la church tu aram para khatam hoi jabo koina biswas ekta ase. Nije la mati te thaka la pathor ase. Aru tate poisa para nakine na aru tahan nije poki kena giti bi tahan nije mari di ase. Eman bhal ase. To yate kunba maiki khan ase. Mota khan ekla nohoi aru kunba maiki khan toh thakibole bi jaise. Kintu amakhan etu pathor toh ani ani kena eneka mara laga. Aji bi moi la sathi khan ke, moi la friends, apni khan ke moi la church bana la short video banai kena tahan kiman interest ase, baba hasi ase. Etu apni khan ke dikhai di ase. Narukhi na pratna kuri dibi aru etu video sa khan moi ke aru support tu narukhi na support kuri na etu video banai na dikhai di ase. Kiman jon etu video saise apni khan logot te bi Isor para dangor blessing dibo. Thank you.